Yusiluchinilkin, nigay tsak ahaltesh, bishubing, lekohanila COVID-19 hebistanza male. Lekakahles sabentilil, taktilikin behla, miércoles, yashuk inil abrila, tsokuchik pahal, huitulumil yucatane, 251 juntulul, marro gutukultal, yantio lekohanilo. Ichiletiobe, 53 juntulul, kohanobi, tsokuchtayatio, 33 juntulul etanushak altalo, yete 165 juntulule, tsuila mishbayantio. Ichilibuka mako kohano yan 30 juntulule, tsokuyutsalo, tsokuyolintikubao mishbayantio. 18 juntulule, tikalano tuyotochobe tanushak altalo mantats tumenutsak yahilo, umula iltoh olal, matubuktio lekohanilo. Yan, 5 juntulule, tiano nahiltoh olalwa hospitale, alano matupahtunats amishmaktu ignalo. Tian shan lekolelo, alanobo, le marro tu chaho lekohanil tu nohlumil Canadaitel Perú, le tiobe matushoklo ichilebuka mako ba tu mentashe nohlumil tu chaho lekohanila. Uhabil kustale mako ba ichil 17 dak 78 habo tilekohanobo. Tulak le balas okusaba yo health, umola il Sistema Nacional de Epidemiología. Payelt andikesh, paten esta wotochesh, beyoka wantahesh, tiola mupaka lekohanil coronavirus COVID-19. Con escalantic marhuch ihantak, kolelo yom chahan, yete mako helando el kupahtalil, tu men le tiobe yan sahbensil yokolo. Wa sutkabetik binestanshe nohlumile, kalaba 14 humpelel kinilo. Satantik tung, tulak le balo, baitek atik tikahnalo be, chenku tsatanto bash kuyala tu men halachilo. Matsakishan uhelbi, tano, wakuben tano, chembe yutaloma ohelan mash betki. Le número el teléfono, 800-982-2826, ich español tel mayat ankunukal, vale, chenhutial mako kuyilal, tu chik pahal, wabashtung, tilek ohanila, coronavirus COVID-19. Ya no la bash, yokalek ohanila, COVID-19 tu chikulil internet, coronavirus.yucatan.gov.mx, ich maya itel español. Sansama, miktao helbi, bishubin lek ohanila, tile chikul hela. Nip olal. Tele Yucatán te informa, de lunes a viernes, 3 de la tarde, con Libden Ojeda.